Idup kitai di dunya napi macham penusah, pemerinsa, penguji ke datai dalam pengidup kitai, dalam pengidup ruang bilik kitai. Lalu enti kitai nadai minta saup Tuhan, tau bendar kitai labuh, tau bendar kitai rebah ketegal penguji sereta penusah ke datai nuntung pengidup kitai nyau ka ninting hari. Nya kebuah Tuhan enggau gaga ati lebuh meda nuan datai ngagai pengidup Iya, minta tulung Iya, minta sukung Iya. Tuhan besemaya di dalam bup Isaiah bagi 65 ayat satu Tuhan madahka, Aku sedia deka nyaut sampi bala nembiak Aku, tang sida enda besampi. Aku sedia minta diri ditemu sida, tang sida enda ngiga Aku. Orang Israel enda besampi ngagai Aku, taja pen Aku endang seruran sedia deka nyaut. Tu Aku, Tu aku. Tuhan enggau bendar ngangau setiap kitai. Iya nemu nuan enggau aku napi macham penusah dalam pengidup kitai tegal penguji, tegal penusah ke datai ulih kuasa Sitan. Nya kebuah iya deka nyaup nuan, iya ka ngelempungka nuan, iya ka nuan datai ngagai iya, besampi ngagai iya, minta tulung, minta sukung iya. Laban dalam Tuhan, nuan deka bulih pengering, dalam Tuhan mega Iya deka ngasuh nuan angkat baru, tegap baru. Iya deka meri penemu ngagai nuan. Iya deka nulung nuan dalam ruang bilik, ngambika semua masalah dalam keluarga nuan, dalam pengawa nuan, dalam pelajar nuan, nya ulih disaup Tuhan enti nuan minta tulung Tuhan. Nya alai, besampi meh ngagai Tuhan awakka nuan ulih terus angkat, ulih terus kering baru napi penusah ke datai dalam pengidup nuan. Tuhan merekat kitai semua. Amen.